Kona lau ai tohi ngāwe wahe uloa ki. Mesi uloa ki ona whakaose. E tia whilusi, koe uloa ki tohi na aku whai, koe whamatanga ki ngahi mea kehe na e fua whai moako. Moako aki e sisu. O au ke ko ia, na ne tuku ke lau maali e maoni oni, e ne ngahi whekau, ke kau apostolo, kone whiri, pe awea ia ki olunga. Ko ki nao tolu ia foki na ne whakahaa ia ki ai hiri hono whea. Pea lahi mo mahino e ne ngahi whakamooni, kone mo ui. He nā ne haa ki a teki nao tolu, o aho whaango fulu. O ne lea ki ngahi mea, na kau ki he pule anga o tua. Pea nā ake mo ki o ne tūtu uni ai, ke oa te nau hiki me Jerusalema. Whae o tua. Aia nā ne mea mai. Nā mō whanongo ki ai ia te au. He nā e baptaiso vai pe e sione. Ka e baptaiso ki mō tolu. Aki a rau maari e maoni oni. Hiri a ngahi asi. Ia he nā whakataha mo ia. Nā ia o pehe. Eiki, ko toi whakaato. I he taimini ai pule anga ma Isleli. Pene wholofola ke te ngau tolu. A mō tolu ke ilo ai ngahi taimi. Mo i ngahi kuonga. Ai ia ko ta ofi he tamai. Ki hene whai te liha. Ka te mō mao peha maa alohi. O ka hifo ai lau marie maani o ni. Kia te ki mō tolu. Pea te mō hoko ko e ku kauwhaka mo oni. O i kai i Jerusalema pe. Ka i Siudea katoa mo Samelia. Io o au ke ngata anga o mamani. Pea i hene fola pehe. Lolo tonga i nau siofia ia. Nai awea ki olunga. Pena i ki lalaha ke ia e au o whakapuli mea te ki nau tolu. Pehe e nau mou sioa whakamamao ki halangi. Lolo tonga e ne haele. Pea tā kua tū mai ke te ki nau tolu. Haonga tangata kofu hine hina. Pena ne pehe ai tuunga mātua ka leli. Koi haa ku mou tutu wai o sio pehe ki langi. Koi sisu ko ia ai ako o hake mea te ki mou tolu ki langi. Tene toi hao. Pea e hange tofu pe hono anga. Pea moene haele ki langi. Ko mou mamata ki ai. Pea nau toki foki ki Jerusalema. Me he mo unga o kui ko olive. Ai ako ofi ki Jerusalema. Ngofua ke alu ki ai i sapate. Pea ko nau huu ki kolo. Nā nau alu hake ki he loki o lunga. Aia nā nau maunga nofu ki ai. A Pita, mo Sione, mo Semisi, mo Antelu, a Filipe, mo Tomasi, a Bartolomiu, mo Matiu, a Semisi koe foha o Alefiusi, o Simone koe kautaha, mamahi i whanua, pea mo Siutasi, koe foha o Semisi, ko ki nau toluni ko toa pe, nā nau whaka utu mauku e nau lotu, o loto taha. Pe ai mua kau whiwhine, kai umaa a mele, koe whaea sisu, pe mohono ngahi tokoua. Pe lolo tonga, e ngahi aho ko ia, na e tūhake a Pita, iha haonga o e kāinga, na i ai mo ngahi hingoa toko lahi. Koe kakai ko whakataha ke potu ko ia, whiunga nai mo i toko te au, mo i toko ua fulu. Pea pehe e ia, e kāinga, na e pau ki hoko ai wholofola, aia na sinaki wholofola ke lau maari e maani o ni. E whafonga o te evita o kau ki Siutasi. O kau ki a Siutasi. Ai toko tahana ne hoko ko ta ki hala ke kakai na e puke a sisu. Hene o silau ia mo ki tau tolu.
Pea ne tō kia te ia ai la kangani. Pea ko siana ko ia nā ne mauha api aki ai tautongi o ene kākā. O ne tō o pāfua. Pea mawhahi hono whatu. Pea fu malingi ki tu o hono tō ngā. Pea nai whai, pea ilo ki ai ka kai ko toa pe, nai nofu I Jerusalema. Ko ia na e hingo ai api ko ia he nau lea, ko ake le tama. Aia o tatau mo e api o whakapō. He kua tohi I he tohi sā me, ke lala e ne loto a, pea ke mole, aia na e nofu ki ai, pea ke mau e hataha kehe, e ne la kanga leo. Ko ia, o totonu ke whakotuu hataha, e he kātangata, ko kau mo ki tautolu. Lolo tonga e whele mo whawha e ki ko sisu, ia te ki tautolu. O whai me he baptaiso a sione, o au ke aho o hono o hake me te ki tautolu. Io, ke ai hatakotaha I he kakaini, ke ne hoko koe whakamooni o ene toitu whakataha mo ki mautolu. Pea nau tūtu uni hatoko ua, ko si o sefa na e ui ko pāsapa. Aia na e whakahingoa foki ko siu tasa. Ko siu si tasa, pea mo matai asi. Pea nau hu o pehe, eiki, ko koi, pe ko e whēha taha I he ongo me ani ko ke whiri. Ke mau ai potu ngāwe, whakai apostoloni. Aia na ane laka me ai, a siu tasi, ke alu ki hono potu ona. Pea nau talo manau, pan manaua, e tonu ki e matai asi. Pea nai whakahoko ia, e whakataha ke kau hongo fulu mātaha, apostolo. Amen.